Gesù mogala Gesù kakuticha Bapa itu noyara Raya borpriticha Povitra karsa Turaskor toroi Turaskor toroi Tuam cedados pon soda karsa toroi Povitra karsa Turaskor toroi Turaskor toroi Tuam cedados pon soda karsa toroi Mogara Jesu Mogara Jesu Dimakalis तुझ्या काळसासारखे मोगाळा जेसू मी माका काळीस ती माका काळीस तुझ्या काळसासारखे मोगाळा जेसू मी माका काळीस ती माका काळीस तुझ्या काळसासारखे जेसू मोगाळा जेसू kakuticha Bapa itu doyara Raya borpriticha Povitra kalsa Turaskor toroi Turaskor toroi Tuam cedados pon soda karsa toroi Povitra kalsa Turaskor toroi Turaskor toroi Tuam cedados pon soda karsa toroi Jesu cakarsa amca mogan lasteria betoi karisam ce saiba mogan
Amcha Mogan La Stelia Pitoy Kari Samche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Kari Samche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Kari Samche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba Mogam Tucha Onot Papakani Putrak Ani Spirit Sancta So Adi To So Atan Ani Astolo Sasna Chasasna Amen. Jesu Chakalsa Amcha Mogan La Stelia Pitoy Karis Amche Saiba
आमचे साईबा मोगाम तुझ्या जेसूच्या खालचा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या पापाखानी पुत्राक आणि स्पिरिट सांगताक so adi to so ata ani astolo sasna cha sasna amen. जेसूच्या काळजा आमच्या मोगांना असलेल्या पेटोय काळीस आमचे साईबा मोगान तुझ्या
kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karis amche saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karisam che saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karis amche saiba mogam tucha Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy karis amche saiba mogam tucha onot papakani putrak ani Spirit Sancta so adi to so ata ani astoro sasna cha sasna amen. Jesu kalsa amcha mogan lastelia pitoy
Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Jesu Cha Ka Sa Amcha Mo Gan La Stelia Pitoi Kari Samche Sai Ba Mo Gan Tu Cha Onot Papa Kani Putrak Ani Spirit Sancta So Adi To So Atan Aniastolo Sasna Cha Sasna Amen. Jesu
Chakalsa Amcha Mogan Lasteria Petoi Kari Samche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Kari Samche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Kari Samche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Kari Samche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Jesu Chakalsa Amcha Mogan Lastelia Petoi Karis Amche Saiba Mogan Tucha Honor Bapa Kani Putra Ani Spirit Sancta So Adi To So Ata Ani Astolo Sasna
सासना आमेन. काळीस पेल्याच्या मोगाचो नमुनो जावन आसा. बालयान तोपलेले जेजूचें काळीस हिशोब नासलोलो देवाचो मोग आमकां हाजीर कोत्ता. सांत मार्गरेट मेरी आपल्या दर्शनान जेजूचें काळीस उज्याच्या शिंवासनार आनी कांट्यांचो मुकूट ताचे सरभोंवती पळयता. हाचे वरवीं जेजू तिका आपलो मानसीक आनी देवीक मोग उगडापो कोत्ता. जेजू भाशेन काळजांतान देवाचो आनी एकामेकाचो मोग करूंक देवा लागीं मागुया. आमचो जबाब बोल्या आनी खालत्या काळजा जेजूच्या आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें कोर. आनी एक पावट बोल्या आनी खालत्या काळजा जेजूच्या आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें कोर. सोम्या जेजू तूं देव आसून आमचे सारको मनीस जालोय. तुज्या देवीक जिवितान आमकां वांटो दी. सोम्या जेजू तुजेर सर्गीच्या बापाचें दादोसपण आसलें. आमी ताचें उतर पाळून ताका दादोशी करूंक पावूंक. सोम्या जेजू तूं जिविताची आनी पवित्रपणाची जोर आमकां पवित्रपण आनी मोगाचें पुर्तेपण फावो कर. सोम्या जेजू मोगाच्या काळजान तुवें सगळ्यांक बरेंपण हाडलीं. आमकां पेल्या सोबें उदारपणी मोग दाखोवंक कृपा दी. आमचो जबाब बोल्या आनी खालत्या काळजा जेजूच्या आमचें काळीज तुज्या काळजा सारकें कोर. मागुया. देवा बापा, तुज्या पुता जेजूच्या काळजा वरवीं मोगाची देणी मेळून आमी दादोशी जाल्या. उक्त्या काळजान आमी ताचो मोग येरांक पावूंक आमचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजू मनशाच्या मोगाळा त्याच तुझ्या पवित्र काळजापासून कोर तूं आमकां मेळो सारको वळतो
कोरता उइबे तुझ्या पवित्र काळजाक आमी सोमेस्त कोरता उइबे तुझ्या पवित्र काळजाक मोच्या गोडवायच्या जेजू बोरवाशा मोच्या ओटम्याच्या मोची दुका तुका सोडटा मोजे घाडीस तुका बसता आमी सोमेस कोरता उइबे तुझ्या